Amen. Hallelujah. Elelele atua. Time you malava. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Warm greetings to you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Special greetings to the man of the house, Pastor Mike and Faletua Yasara. Also warm greetings to our special guests tonight. Welcome in the house of the Lord. Tatalo to our Ecclesia Malava. Welcome tonight. We thank you for being here with us. Shout out to our viewers who are viewing us and tuning in tonight's service. Amen. Hallelujah. I believe that we will be getting into our worship now. May we all rise standing tonight. Amen. Hallelujah. Glory Jesus. Heavenly Father, we come to you with humble hearts. We pray that you open our hearts, that we learn to surrender, Lord Father God, as we prepare to worship you tonight, to give you all the praise and all the honor and all the glory, Jesus. Lord, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. We pray that you quiet our minds and open our hearts to receive you and the Holy Spirit. We pray that you, Holy Spirit, speak through us as we prepare ourselves to worship and give you all the praises. Hallelujah. Glory, Jesus. Hallelujah. As we prepare to sing our first song, you'll find Abu. Hallelujah.
Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Via oitama. Glory, Jesus. Epaia, oe. Hallelujah. Via o Yesu. Glory, Jesus. We worship and we adore you, Lord. Hallelujah. Praises be your name. Glory, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Via oitama, via oe. Hallelujah. Praises, Lord. Praises, Jesus. Praise you, Lord, as we remain in the spirit and the presence of the Lord. It says in Exodus 34, verse 8, when Moses bowed down to the ground and worshiped the Lord,
This is when God had revealed his glory and his covenant name, Yahweh. When we sing Yahweh, when we sing Jehovah Rapha, we know that he's the God who sees, he's the God who hears, he's the God who has always been with us, amen? This is the God that we sing to. He is supreme, he is almighty, and we lift him up because of who he is, amen? As we sing our next song, we bow down and we worship. I want you to sing it with a heart of gratitude, with the heart of knowing that we can lay all that we have, every burden, every struggle that we come with today, and lay it at his feet, amen? This is what we are here for, amen? We worship because of who he is. We worship because of what he's done. He is able, amen? And he has done it over and over again. And I believe that as we declare his name, Yahweh, we know that he is able, amen? Praise you, Lord. Glory, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Worthy is your name. Glory, Jesus. We worship you, Lord. We honor you. Hallelujah. Praise this.
worship and we adore you, Lord. We honor and we praise you, Jesus, for who you are, Lord, in our lives. We continue to exalt you, Lord. We continue to surrender it to you, Lord. Evi ia oi tama, e toi fo'i atu levi inga tama yatu oi. Hallelujah. Jesus, glory, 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 Lord. Hallelujah. Via oi tama, via oi. It's a tau ya te oi le viinga. We give you all the praises. Glory, Lord. Hallelujah. It's umau, it's about. If I'm about, Lord. Glory, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. We thank you. We feel you in the atmosphere today. As we sing our next song, it says, Ote manu malo. Amen? Means we have won the victory. Amen? Jesus has already won the greatest victory over sin, death, and all that ties that holds us down. Amen? This is the God that we serve. We need to declare the victory in Jesus for what he has done for us. Amen? So as we sing our next song, I want you to pour your heart out and know that we've already won it. We've already won it. Amen? Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Manu malo.
Hallelujah. Yes, Jesus. Glory, Lord. Amen. Glory, glory. Hallelujah. Via oi sama, via oi. Praises be your name, Jesus. Glory, Lord. Via oi sama. It's a tower, ya to oi levinga. We praise and we honor you, Jesus. Hallelujah. Praises, praises. Hallelujah. We thank you, Lord. This is our worship. We have come to the end of our worship tonight, Lord. We thank you, Holy Spirit, for being with us, for filling this atmosphere with you, Holy Spirit. We thank you, Lord. Lord, our worship could never be enough. But we pray that you continue to fill us, oh Lord. That you continue to fill us with your word, with your presence, Jesus. In our daily lives, Lord. We thank you for your love, your grace, and your mercy. Tomorrow you've remained faithful, Lord, in all our days. And we thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Father. In Jesus' mighty name, we all say, amen. Hallelujah. Praise you, Lord. Elelele atua. Taimu malava. The worship team will play a fast song. Why don't you go around, shake someone's hand, tell them how good our Lord has been. Amen. Amen. Hallelujah. Praise you, Lord. Avec Pace via le tuo. Praise the Lord.
got it. Yo, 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 yo. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Oye, le nan pasa loto ya te oye. Yo, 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 yo. I've got it. Yeah, oye, le tua. I've got it. Hallelujah. Teiloa ke risiano le fiafilini. So se taimia sa wele file fala velavi. Ele manu malo. So se taimia sa wele file fa salave. Ele manu malo aisha. Le anga tatou o le autau. O tatou o le auta puai le tua. Fa fonga la le tala le tua na faya Yeremia. Yeremia la tau te si mai le taua ia te oi. Ai la tau te le manu malo ia te oi. Awa o au te ia te oi e la vea ia te oi. Ua feta lai mai ai Jehova. A tonu toi titia ele susu ma le fiapa. Say amen. A tonu toi titia se se lau fai unga il pole. Ai teilo o lewa e manu malo ai sea. Le anga o loo ia te oi Jehova. O loo ia te oi le tua. O lo la vea I le tua ia tai tātou. So se taimi tātou te tāpuai ai. Wa tātou manu malo. Amen. Hallelujah. O ia le nā. O lo I luma, o lo I tua, o lo I lunga ia tai tātou. So se mea tātou te iai. O lo tātou wo whātasi ma le tua. Say amen. Ele umar tātou vi inga. Amen. O mai oile ne fiafi. Hallelujah. Fa sanga tanga yo tu fai o mai lo wo langa tapua ile. Le vai atu pe wa ile la mai ne tai se po. Hallelujah. Ei o mai lo wo langa vi ile tu. Glory Jesus. Amen. Hallelujah. Ale tala ale tu na fai Yeremia. La tau te si mai le taua ia te oe ai la tau te le manu malo. Aisea, le anga o loo ia te tātou le tua. Amene. O aise wha sanga tau mai, pe a whaiwa ia te tātou le tua. Amene. Saune awe lau tau langa siwa I le tua lea fiafi. O le taimi ai te vivi ai, o le taimi ai te pese ai, lale wa te mu satani. Lale wa sola le fili aisea, le anga na sau e wha lawe lavi. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lo tau lang siwa le tua le fiafi. O le pō whaftai. O le pō tau langa whaftai le tua. Hallelujah. So tao mau.
Tatalo fai se lima na lala mai le ai lau no fo le fiafi. Te va ai atu ai lau pati ma lau tutu ai le fi ai nea. Say amen. Say hallelujah. Nei te ua pāmu atua o tātou loto ua mamau ma le vi inga o le atua. Ai te lo saungi lai whaalongo le upo le atua le fiafi lei. Ai se i whaisi na utoma a. After worship team, ta pena mai mo tātou fon Tatalo. Ele uma tātou vi inga o le pō vi inga o le vaiaso whawhetai. O le vaiaso talo sanga tātou te o mai tātou te wala awatu i le atua. Ina ia whesoa soani mai a te tātou. Mele ave sau wha mālo i lotua oi tangata leo tawhai ei. Māloa. Silea lewa e o mai. Lewa e tau no manuia mai. E whawhirai atu tātou mawhtanga ne fiafi. Soafa maulunga o tātou lii. O Yesu ke riso e whawhirai atu ai pa ia maulunga o tātou mawhtanga. Ia ave se pati o tātou mawhuta fo i male au na le tua. Sunga le whawhia ngai nanai, ma le whalitua i a flow, ma le nofo alo. Ia mwhai on tātou whirai fia le nei fiafi. Ia ave foi se pati mo le tina ia le wha ma le nofo alo tātou whirai. Ia le tua, ia e mai se foi o le sunga le lia o tātou mafuta, ma le fine, ave se pate li ia le tua. Amen. O le vaiaso talo sanga, o le vaiaso le whawhetai, o le vaiaso le tātou whanonu manu atu i le li, ina ia alofangia e le atua le tātou wholaunga le nei tau sanga. Amene. Ai whaafitai le loto i le tua whaifoi na o mai whaatasi le tino ke riso. Ia tātou te wala au whaatasi i le tua le neiva yaso. Say amen. Say hallelujah. Si o le kalesia moni o le kalesia Yesu ke riso. O oe mau o le fale anganga ia fio ai le tua. E leo se ingo se kalesia. E leo se talitonunga. A o le kalesia moni o oe le tangata. O le fale a fio ai le tua, o le tangata le nao lo sa ili mai ai le tua. Amen. Aleluia. Upuia le apostolo Paulo na ia whamalose atua i le kalesia i kolose. Ia o tou fina finau i le tatalo. Ia o tou mataala i le mea ma le whaafitai. A whai e paua leo le mea na toi whamanatu e Paulo i lana tusi le kalesia i kolose. O lono winga o se me sili o na tāua. O se me sili o na ao ngā i le sāwalinga le tangata whātua. O lea, tatalo. E lotua oi tatalo. Pai ei tatalo. E o lea le taimi muli na e tatalo ai. Pai ai, e tali bela ufesili, my friend. Lea se taimi muli na e tatalo ai. Say amen. Ngai mawhai ona avea i tātou tangata lotu. Whai ona tātou o mai le whale lotu. Ai le mawhai ona avea i tātou mani tangata tatalo. Pe a tātou le alo lofa moni le atua. Amene. E le mawhai ona avea i tātou tangata tatalo. Pe a whai tātou te le whaalango i le atua. Amene. Mea lea lea mwhai mai lai o Paulo. I au tau mataala i lea mea male whaafitai. Aleluia. Vi ia le atua. O le tātou a ngai mai fo ila le vai aso le nei whaafitai le a inga o le whaatua tua. Whai on tātou mafuta. Ai le popole le whai au pele e nisi o le mafutanga. Say amen. E le popole le whai au peto o lua, peto o tolu, peto o wha, peto o lima. Say amen. Ai popole le whai au. Pe a le ai le atua i le mea le nei. Amene. Say amen. Me le tau e un tatoa. Mataala i le mea ma le whaafe.
ma le whaawhitai. Ia tātou whina whinau I le tatalo. O le upu leo tuspaia, so se meo I le to lua ma le to tolu, ta ua I le suafo Iova ea. Amene o lo o iai whaatasi ma le atua. Aleluia. O amai o le afiafi. Amene. Ngā whamon mole vai sau mai, kumang au tusi na ia. Wa ben fai tau mai tātou tusi, ia so swani fo I mo tātou nei po. Aleluia. Ile mātai o suma le ono suma le valu. O lo tala noa I le ekalesia moni. Fetalai atua Iesu ia Peteru. O Peteru oe o te atia e fo'i lau ekalesia I lunga o le nei papa. E le mawhaia fo'i e whai totoa o se oliona. Manu malo iai. See you and me, the real church. Amen. O oe maau mai tātou uma o le ekalesia moni o le tangata ua mawai e seina mai le lalolangi. Amen. Vi ia le tua. E iai whatasi mau nea fiafi. O te atia e fo'i lau e kalesia I lungo le nei papa. E le mawhaia e whai totoa o se oli o na manu malo ai. A whawai lau tātou a inga mo tātou o langa I lungo le papa o Iesu Keriso. E le mawhaia e whai totoa o se oli o na manu malo ia te I tātou. Amen. Hallelujah. Say amen. Are you okay? Amen. Are you sure? You want me to translate? Say amen. I ia le tua. O le kalesia moni le nā. O le tangata e whaavailo no langa. I lunga o le papa o Iesu Keriso. A whawaila lo tangata ma lo tangata I lunga o le papa mausali o Iesu Keriso e le mawhai e whai totoa o se oli o na manu ma lo I a te tātou. Say amen. Hallelujah. E feso e wha, alon whai pasu maltasi ma sifun ma le lua. Tam whai na ia fausia se si o manga mo tātou fon tatalo nea fiafi. Awani aveo se masani, awani aveo se meo tātou o mai, a ia avea le nei vaiaso se vaiaso, e sili o na tā ua I lau savalinga whaleanganga. Amene. E feso lam tau pai whās, fultasi sun malelua. Amen. Hallelujah. O tātou o le kalesia Iesu Keriso. Wa umo na tia e tātou. Amen. E tofu I tātou ma le wala awina. E tofu I tātou ma le wala aunga mai le atua. Wa alofa ngia ai tātou e le atua. O le sini ma le wha moe moe. Ina ia wha atua toa ina ai le tino o Keriso. Amen. Ina ia wha ato to ina ai le au pa ia, la tau te whai ai le ngā luenga au auna, I atina e ai le tino o Keriso. Amene, tātou te le mawhaia, e le mawhaia se e kālesia, e le mawhaia se wha la potopotonga, ai mawhaia e le au pa ia ma le au whātotua, ina ua o mai whātasi, ina ua tutu whātasi, ina ua lātou ngā lulue whātasi, au wale atina e o le tino Keriso. Amen. Say amen. Vi ia le atua. Aluenga I whawhai po sifun malua. E lea I fo se tasi wa iai le ola. E lea I lava se isi ngoi lalo le langi wa fo ina mai tangata. E mawhaia o na whaola ina ai o I tātou. Only the name of Jesus
We say by the name of Jesus. Now let's wafa Yesu e faula ina ai tātou. Let's wafa lewa. Wafoa ina mai. Amen. Wa au mai e le atua ia tei tātou. E whaaula ina ai tātou. Amen. Say amen. E le whaola ina I tātou se ngō se kalesia. E le whaola ina I tātou se talitonunga. E le whaola ina I tātou I le tele o ni a tātou mea o whaile lotu. Ai whaola ina I tātou I lea. I le suafa lea ua umana au mai e le tua. Ma ia tu uina ai le ola. Ina ia maua e tā ua le ola. Amene. E le ai lava seisi ngoa. O na o le ngoa Yesu tātou tea. Whai ai le ngā luenga le tua. Say amen. Say hallelujah. Whai maila ia e ale tala tuspa ia. Ua fōa ina mai I tangata uma. Ele whai mai ua fōa ina atu I le kalesia lea. Ua fōa ina atu mo le kalesia lea. Ua fōa ina mai mo tangata uma. Ina ia lātou whaolaina I lātou. Amene. Vi ia le atua. Tātou o le kalesia wa uma o na whaweina I lunga o le papa o Yesu ke riso. O le tātou whawai papa le nā. Amene. Tiute ma le mtafa I oi ina ia tātou ngānu lue whaatasi. Ave se pōpō mo tātou nei pō. Amene. Wa le manatu ele au ngā le atua I lana I kalesia. Wa ou le manatu ele tātou I kalesia aya. Ina ia tātou o mai e atia e whaatasi le tino ke riso. Ina ia iai le whaolaola ina. I le au ke risiano ma le au whaatuatua. Amene. Ina ia tātou whaalea o ngā ina ngā luenga le pōli uli. Amene. Peo no whaso ia to el pōna pō. Le tele o mea le tutupu le lalolangi le ni. E le mawhai o na maua le tali. Le anga le whai mai le wheso e ono sa tātou iai. A wālo tātou tauma. Mali sili, ma whai pule, ma li I o le vani monimo. Ma nganga le anga I mea oile langi. Ai tātou te mawhaia pe a tātou tauina le taua I le taua wha lea nganga. Pe a tātou tatalo. Pe a tātou wanga pongi. Pe a tātou whai tau le upua le atua. Hallelujah. Say amen. O lea lae e ngai oi mai nganga le anga ma te moni. Ma li sili o ma nganga le anga o le langi. E wha leanga le tino. Amene. Ai wana o le taua wha leanga tātou te mawhai ai. Say amen. Hallelujah. Are you okay? Are we okay? Say amen. Lesi lea mea e saule ti apolo e whaalave ia tātou teime te whaalongo le upo le tua. Amen. O le teime te saue te tapua I le tua. Amen. O le teime tātou te o mai whaatasi ai tātou te si tia le suafa o le tua mo tātou wala au atu I le tua. Saua e maile le la wā. Saua e au maile mea na tupu ana nafi. E saua e au maile o mawhau le mea na tupu le vai aso le na te anei. Amene. Hallelujah. O le tau fausia se sio se o manga mo tātou Fono Tatalo le fiafi. Ave se pate vi ia le li. Lei mai lau whaalongo le fiafi nei, especially talavou. O le lua nofo ai ngā tupu e lua sifulu, lua sumatasi ma lua sumalua. O le tātou o mai le fiafi le nei ma le nei vai aso tātou te o mai ea. E ave le vi inga o le atua mo tātou si tia le vi inga o le atua. Le anga so se taime tātou te si tia I le vi inga o le atua. This is our only weapon. Paua leo tātou wau penga. Tātou te tau I le taua whale anganga. O lea,
o lau vi inga, o lau pese, o lau whaafetai, o lau pati pati, o lau alanga. Aleluia. Amene. A tātou malama lai le malosi anga o le vi inga, ma le mana o le vi inga, o se au penga sili lea mo i tātou. O na tātou mauti noa lea. Amene. Elena o le pesi. Elena o le tātou alalanga. Au a tātou a manu malo ina le taua whaaleanganga. Amene. Praise is not just an act of worship, but it is a spiritual weapon that can be used to fight spiritual battles. Say amen. Amen. O tātou bi inga elena o se pese po tātou tapo inga ele li o le au penga tātou te tau ele tau a whareanganga. Amen. O le malo si anga leo le tātou taua. Tātou te wha ne nefua inga luenga le fili. Tātou te wha lea ngā ina inga luenga le pōliuli. I le teime a langa i lau vi inga. I le teime e maua lunga i le vi inga o le tua. Sau i lalo le mamalu o le tua. O na tātou wha lea ngā ina leo mea malawa. Tātou te o mai ma avenga. A tātou te fōi o tātou sa loto. Tātou te o mai, tātou te vai vai. A tātou te fōi o whaamalo lo ina i tātou e le tua. Tātou te o mai ma le masalo salo. Aia, e whaatali tonu ina e le tua i tātou ona o le mana o le viinga. Amene. Me ale tusi le sa tātou whaitau e le tala Paulo le kalesia i konito. A wau o whaatau o soino la tau manatu e le tua o le neila lolangi. And we must know there's a God of this world. Amen. O ia le nai sau e whaalawe lawi. O ia le nai sau whaapongi sālo tātou wa ai. O ia nai le sau e tau mawhai e whaaleanga le porokalame le atua ia te oe malo wa inga. Amen. Hallelujah. But our battle must be fought or fight with our spiritual weapon. What is our spiritual weapon? The praise of God. Levi inga o le atua. Amene se awe ke popole lau leo pa pese. Paule mea ia maua lungo levi inga o le atua i lau leo. Amene. Ale lei fa i lau leo. Aleluia. Alelei. Alelei. Elelei o le atua. Amene. A tātou te leo mai matamata le au. Tātou te leo mai wa aipo o a mai tātā leo whaili. Tātou te leo mai po ie pau wha, ie pau wongo le leo. Amen. Aleluia. O le taime te malama ai o lau vi inga, o lau taulanga, o le tātou au penga lea tātou te tau e le tau a whale nganga. O na tātou manu mā lo leo le tau o lo tātou tauina. Amen. Hallelujah. It's not just an act of worship, but it is a spiritual weapon that can be used to fight our spiritual battles. Amen. Hallelujah. Mele le tele na faya ina ile tele o leo kerisiano asia. Le anga ile fa le tino lo tatou taua. Ai fa le anga lo tatou taua. Ai malama la o le tangata o le atua. O le tatou wa upenga o le vi inga ma le taulanga ile atua. E le to e lata mai sa tani e femia. O i lato uma e wala au watu i le suafa o le li. E lata mai e ova i ate i lato. Amen. When we praise God, we are declaring His power and sovereignty. Mai wa ai le te me ave lau whaftai ma lau vi inga i le atua. O leo o tātou tautino. O leo o tātou whaamautino ina. O le atua o lo tātou tāpuaia i o lo iai le mana. O le atua e sili esi. Amen. Taimi la e si e lau vi inga ma ave lau whaftai le atua. Ki whaalonga kunga wa le imangi avenga ngai sauma oi. Amen. Au te tautino foi le whiawhine. E whio lolo umatou avenga i avenga al whaiwhi au. Amen. A te lole taimi o te pese ai. O te le popole i lau leo. O te le popole i wa ai mea tangata. O te le popole i le whaili aia.
leo te mauti noa, o le taime e maua lunga i le vi inga o le tua, sau le mamalo le tua e wha ofu, wha la e le mea lo i aile au pa ia ma le wha tua tua, o na tātou manu malo ina leo tātou taua wha le nganga. Amene. Ma ia tātou mauti noa, o lo tātou a tau tino ato le tua, o ia o le tua mamana. O ia o le tua e au au lana puli. Say amen. When we praise God, we are declaring His power and sovereignty over our lives and our situations. Amen. A tonu ngalua misa mai fo malolo makuan ngai yafi o lua pai malanga mai lungo le. Amen. A tonu mana ia mai lo la ia na kola o lo makua ki lo le o mai. Amen. Hallelujah. A tonu foi na esele ngangana ile sikirisiano le fiafi ono lea. O le nau mai le tatou tapo inga. Au mea ia o ngaluenga ia le fili o lo sau e whaapongi sa ia o tatou waai. Ina ia aua ne ia maua lunga le vi inga o le tua. Au le vi inga o le tua na tea suia mea o lo tatou whaasanga i le aso ma le aso. Say amen. Declaring His power and sovereignty over our lives and situations. The act of faith can break chains and bring victory. Say fai tau malal tatou mau fa mole vai. O ia filifili ma le nuku, ona tōwhia le e ia o e pese ia Iova. Ma e vivi I atu o ia I lātou te unga pa ia, I lo lātou o atu I luma o au. Ma lātou pa atu, ia whaamanu atu ia Iova, a wae whaamau lo nā rufa. Wa lātou a mata ona pese ma vivi I atu. Ona tu atu lea Iova o au o tanu e tau ma le whanau a moni, ma moapi, ma le maunga se iwa, na o mai e tau mai uta, ua whasia I lātou. Ua whasia I lātou. Amene. Whasia I ova. Whasia I le atua aisea, le anga sa tau wina I le atua le taua. Na filifilia I le atua le au tau. Amene. Na tōwhia I le atua le aua. Le au pepese. Le au vivi. Hallelujah. Tato au fai pese voi e sa mo se longa I le leilo malu fa kwa piki o le au fai pese. Ai la koe pau falo leo e koe kuli me o fale le piki o le au fai pese. Amen. La ka ke fia la kwa ke pese me mer kai kai pese alu ke so ai lo ka le leo lo ka ma. Ai fai mai e. O I la tau na filifilia e le atua. O I la tau na tōwhia e le atua. Amene. O oe o tangata ua uma na filifilia e le atua. O tātou o le au tau ua uma na tōwhia e le atua na mua. Tātou tea pepese. Amene. Tātou tea vivii. Alanga tapuai le atua. Le aise me te toi popole ai o au tafa yo luma mautua aisea. Pe ai malama o lau I inga o leo penga lea tātou te tau ai. Amene. Aleluia. Pe mai o no atu ai leo Iova o au o tanu e tau. Ma le whanaunga a moni. Ma moapi ma le maunga o seira. O no mai e tau mai uta ua whasia I lātou. This act of faith can break chains and bring victory. Your act of worship is your act of faith. O lau ngai o inga I lau I inga ma lau taulanga whaftai le tua. O lau ngai o inga le I le whatua tua. Langa lewa I malama o le tua le tatapua iai o le tua. Sili. Ese o le tua e mamana. O le tua o lo iai lea. Le malosi umalava. Amen. It's an act of faith can break chains and bring victory. Leva ai le iai. O lau I inga na te avatua le manu malo ia te oi. O lau I inga na te avatua le tali ia te oi le mea lo e saili ai. O lau I inga na te whaapupula ina ia te oi le mea lo fina ngalo ai le atua ia te oi malo a inga. Amene. O lau I inga e te malama ilea. Le ngai oi mai le fili anga mai leima na tonga fiti e fale anga ia te oi. Amene.
It's an act of faith. Amen. Our praise, our worship is an act of faith if we understand our responsibility when we come in the house of the Lord. We come to praise God. Amen. Hallelujah. O mai o le fiafi. E pero suma tolu vai po suma lima. O ia tātou te avatu so o aile taulanga o le vi inga i le atua. O le fua leo tātou laungutu. O loo whaafetai atu i lona suwafa. Amene. Tātou te leo mai e ave se vi inga ina ia maulunga se vi inga o se ekalesia. Amene. Por tātou potopotonga nei a maulunga le vi inga o le atua. O na vi ia i leo tātou. Amene. Au tātou wa, tātou o mai o ia tātou te avatu so o aile taulanga ole, vi inga i le atua, wele manino le upo le atua. O le fua o tātou laungutu, o loo whaafetai atu i lona suwafa. Amene. O le impact la leo o lau vi inga po lau taulanga, po lau whaafetai. Ameni. Ole mamanu ole atua. When we praise God, we invite the presence of God. Amen. When we worship God, we call upon His presence. Amen. So se taimi tātou te tapua iai mo tātou vivi atu i le atua. O leo o tātou wala au watu i le pa i o le atua ina ia fio mai. Amen. O leo o tātou wala au atu lea, i le mamalu o le atua. Hallelujah. Praise invites God's presence. When we praise God, we are creating an atmosphere that is conducive for His presence. Ave tātou tangata tātou te fausia se si o manga mo le atua. Te lo a o le teimi e o ma yeime o ona ya te tātou. Tango e fausia se si o manga e wala aulia ai le mamalu o le atua. Ameni. Aleluia. Tango e fausia se si o manga ina ia e tapua ia tua i le atua e se isau le atua e whaamanuia ia te oi. Aleluia. Ameni. Praise the Lord. God inhabits the praises of His people, and when we praise Him, we are inviting Him to come and dwell among us. Se fai tau mai tātou salamu e losu malofa i poe tolu. O loo talanoa ia te oi i le tali, po le whaamanuyanga tātou te maua, ina ua tātou wala aulia le mamalu o le atua. The impact of praise on God's presence. Ia. Amen. A oe e pa ia oe o lo e ti e vi inga Israelu. Amen. And the good news for us, o tātou Israelu whaaleanganga. Amen. So se taimi tātou te tāpua i le atua, o lo ti e le atua, i vi inga lana whanau. Amen. O lo tātou whaafeafio i le lii, imagine le whiafi neo tātou tāpua, me le aua te whaavai lau vi inga. Aua te whaavai lau tāpua inga. Amen. Po le ale tua inga a venga tātou teo mai tātou. Tātou teo mai lo i o tātou priority i a maua lunga le vi inga o le tua. Imagine ale whiafi neo tātou tāpua. Whamata sati e ti ele tua i lona no fua li o le vi inga lana whanau. Pale whe mea e ti i vi inga Israelu. Pai lo tua oi ia fia mai le tua i lau vi inga.
Hallelujah. Le anga o le vi inga na te avatu ia te oe whaalinga mai le atua. See, when we praise God and we worship God, God will reveal to you the revelations of His will. Na te whaali atu ia te oe le mea o lo fina ngalo iai. Amen. So se taimi tātou te o mai ei a tonu toi titia se sel tātou whai unga ai kako ke fo ia kua au mai e le atua le whai unga sa o ia te tātou. Amen. Praise brings revelation of God's presence. Say amen. Praise not only invites God's presence, but also open our spiritual eyes to recognize His presence. Ele ngata tātou te wala au lia ile mamano le tua, ai matala i o tātou mata whaaleanganga. Amene. Tātou te iloa i whaaleanganga, le mamalo le tua le teimea ngai mai ai. Amen. As we praise Him, we become more aware of His presence and His workings in our lives. Ele salamo se lau fai pui whawhi mea, i au tōulu atu i ona whai totoa, male vi inga. Enter His gates with thanksgiving. So se taimi ala te ulu whale mai ai le whai totoa, o le tātou whale tāpuai o whea lava le tuli manu. Tātou te o mai le loto wao le atua male vi inga. Amene. O le manonge o lau vi inga e tali ai le atua i le whaafita auli o le istangata. Amene. O le malosi o lau vi inga ma le maua lunga, o le anu i lunga o le vi inga o le atua ea. E sa o loto i le istangata. Say amen. I au taulu atu i ona whai totoa ma le vi inga, ma ona lotoa ma le pese. Praise the Lord. Au ila tātou tau teo mai e kau ke kau le fia pepese. Amen. Au la ua ai ta alonga ina whai al tātou pūlenga ma ta utia le pepese al whanau. Ma ta utia le praise le leader le taita inga o lana au. Amen. Sau foi ta alonga le toa le oi so le. Ma kua ula va vale o le au ke risiana. Amen. Ai o mai loto a po le malu malu o le atua. Elei loa tapuai le atua, elei loa vivi le atua, elei loa pese le atua, elei loa alanga le atua. Amen. Ai ama loma ngai male tesi mal ka vale kumu ifua. Ma ngai o le mauti wa. Ma ngai o le spili. Why don't we worship God like that? Amen. Vai le kausu inga ko flag worshipers. Amen. Hallelujah. Ai sa wale si ki awa ya ku le la vas ka mo Joshua mas ka mo o George ala ai ku ku ale si pe ala ku ku ko mo verkifang. Amen. Vi ia le tua. Maona lo toa ma le pese. Ia o tau vivi i atu ia te ia. Ia o tau wha manui lona suwafa. Hallelujah. Praise the Lord. When we understand our responsibility as a son and a daughter of the Most High God, we enter His gates with thanksgiving and worship. Every good thing will bubble up in your spirit. E a mai le tua ilo wanganga pese te pese ai. Hallelujah. E pese kwa worship team ala e. Aluange le pese fau mai yo tātou lau mutu. Aisea. Le anga o tātou whaatanga ina le mamalu o le tua. O tātou invitinga le mamalu o le tua. Say amen. Are we okay? Praise the Lord. Vi ia le tua o le loto whawhetahi o le tangata. O le loto whaamanu o le tangata I sau le whale o le tua. Amen. Po le alo ti ngā o le ase mea le angas tangata na whaia te oe o le taimia e te susuma ia I le mamalu o le tua e ngalo mai a te tātou ngā mea. Amen.
Vi ia le atua. Praise the Lord. E meile upu whapetania hoi lele. Practice makes perfect. Paftai, ave se po mo mama. Ia mama nga saue al termine ia koe va ia mama aile whaakafa ke la vea vi inga mama. Amen. Hallelujah. O leisi nga saue le loa tap aisea le anga o loo nga lue le atua i to tonu o lona lotoa. Amen. Mele awe te popol, just come as you are. Amen. Saua o e tapuai le atua, awe ke va ai fu le stangata, awe te tilo fu le stangata, ai fa maoni le atua le tapuai, e fa manuia le atua ya te oi. Ave spate vi ele. A heart of gratitude is the foundation of praise. Cultivate a heart of gratitude. Kango inga lue inga se loto whawhetai a te oi. Amen. O leisi e umolole aso ele ai. Pe ole misa male. Amen. Pe ai misa male next door. Amen. E manava tu lo leise mea ai wha misa hilo matua. Praise the Lord. Ai tango inga lue inga se loto whawhetai a te oi. Fango ele tua o le tai au whawhetai. Te alu lau ta avale te whawhetai. Te alu le whale o loa te whawhetai. E te alu iso se mea te whawhetai le tua isea. Le anga o tātou o tangata loto whawhetai. Say amen. A heart of gratitude is the foundation of praise. Amen. O le loto whawhetai. O le whaavae leo le vi inga male tauranga al tangata I le atua. Ai te taune ia te tātou se loto whawhetai aia. We must have a thankful heart and we must have a grateful heart because we are worshiping a living God. Say amen. Amen. When we are thankful for what God has done, we are more likely to praise Him. Praise the Lord. O le si se ilonga e whai ele atua se mea le leifa toa whawhetai. Amen. E te lo le tele o popo ngā whawhita auli o lo whaasavalia I tātou ele atua. Whawhetai le atua. Say amen. Le anga o tua ato le whawhita auli le nā. Tua ato le popo ngā le nā. Lai whaatali mai ai le atua mo oi. Amen. Hallelujah. Pe on tātou whaitau po na po a. Ina ia tātou ono sai se ia. Tino mai ke riso. Tātou ono sai o tātou whati ngā. Se ia tino mai ke riso ia te tātou. Say amen. So cultivate a heart of gratitude by constantly remembering and acknowledging God's goodness and faithfulness. Amen. Fai ngō whia I ona whausia pe tā pena se loto whawhetai o le tātou mana tua leo lea o le lei ma le sili ese o le tua. Amene, ma le ifua mai le tai au whawhetai le tua I le ola fōu. Whawhetai le tua I ana whaamanu ianga. Whawhetai le tua I lana whaamalo longa. Whawhetai le tua I siau a inga, siau whanau au le lei. Amene. I ia le tua, whawhetai le tua le tele o mea matango whia wa ia whaia mo I tātou. Amene. Le momote saloni e lima whai upo e sulma le walu. Ia o tau whawhetai mea umalava. A wao le fina ngalo leo le tua ia te o tau ia ke riso Yesu. Amen. O polo toa I mai whai ai. Ia ia te tātou se loto whawhetai. We should have a thankful heart. Amen. Hallelujah. Salamo se lau sumale iwa, whai upo e se lau fitu sumal tasi. Here's another thing. When we praise God, use the word of God to worship God. Remind God of His word. Whamanatu I le atua lana upu. Say amen. Hallelujah.
use scripture to praise God. The Bible is filled with verses and passages that we can use to praise God. Using scripture to praise God not only enriches our praise, but also aligns our words with God's truth. Amen. Mi ia le atua. Le sa tātou moli mawina le pōna pōa. Nanga ile teime one i tātou le ngangana. E ile teime te whiu e mawhau se sau upo i whai atu i le atua. Ao le ngā luenga lea lea nganga pa ia o loo ngā lue ina ai tātou. O ia lea o loo whautua mo i tātou i le oi e le mawhai o na tala ina. Amene. Mea umalo e manao ai, mea umalo e manatu ai. Lale ua fo'i mai le nganga pa ia o loo whautua mo i tātou. Amen. Pai tau mai tātou mau i a. E tāu atu le vi inga i o la mutu. Pe a e a o mai i a te aku i au tū la fono. Amen. Hallelujah. Use the word of God to praise God. Whao ngale upo le atua tātou te vivi i ai. Wha manatu i le atua lana upu aisea. Le angol tātou whao ngā ina o le upu le atua tātou te vivi i ai le atua. E o ai o i le ngangana. Amene. E whaata mau ai ngā ina ai e le atua lau vi inga. Hallelujah. Praise the Lord. Pea e manao e matua i maua lunga le vi inga o le atua i lau tapua inga. Whao ngā le upu le atua. Wha manatu i le atua lana upu. Amene. E muli mai fo i lo wanga le lei ma lo lofa ia tau ia so uma. Vai le tele o mea lo. To tono tu spa ia tātou te whaafetai ai le atua. Amene. Whaasanga e o matai maunga e o mai e lo feso soani. O lo feso soani e mai a Iova. E whaata mau ai ngai nai oe i lau tapua inga i le atua. Hallelujah. E tau atu le vi inga i o lau ngutu. Pe a e a o mai a te au i au tū la fono. Praise the Lord. Make it as a lifestyle. Amen. O leisi se ilonga e saul falsafa to a vivi. O leisi kerisiano se ilonga e saul falsafa to a iloa. Whawhetai le atua wa o maua le ola. Amen. Praise the Lord. Mai fai mai fai fai sai fai sai mori ma fai mai fa fetai ai le atua mo ta vale fo nei ai. Amen. Praise the Amen. Make it as a lifestyle. A vea lau tapu inga o lau vi inga i le atua se mea e te fai ai aso fai so. Wa e masani ai. It's an act of faith. Te manatua i le alofa o le atua ia te oi. Te manatua i le anga le lei o le atua ia te oi malou a inga. Amene. Tau te le whaatali si tātou mai falsafa toa leo tele leo lau vi inga pa wai kau whaalawe lawe li sau toa oi. Amene. Mea ngai ka ur whaafo ringa. That is what you call a fake worship. Ele fai tau le upo le atua, ele vivi i le fale, ele loto whawhetai, ai sau i oka se leo kele. Amene. Make it as a lifestyle. Pai o se mea wa i masane i aso uma, no tātou loto whawhetai atu i le atua. Say amen. Mele salama tolu suma wha o te whawhetai a Iova i aso uma lava. E lea unoa ona vi inga i lo umutu. Tolu suma whawhai mua. Make it as a lifestyle. Amen. Praise should not be limited to church services or quiet times. Instead, it should be a lifestyle. Make an effort to praise God throughout the day, regardless of your circumstances. Amen. O le si e whiki ro le tangata le ngila. Amen. A sa il falsa o ko se maka uki o vivi. Amen. Regardless of your circumstances. Yeah. Praise the Lord. Me le ta ua te le aile le a veo tato vi inga ma
maaso fai so. E pe e wa o lista ngata te. Ke okeia. Thank you, Jesus. After itama, alofa kule usole. Amen. Vi ia le tua, alofa tu si tamalia. Alofa tu si ainga lea. Amen. E anga leanga mai e tatalo iai. Amen. E fai upu mai a te oi e anga le lei iai. Hallelujah. I say, it's a lifestyle. Acknowledging the faithfulness of God and His sovereignty. Ea. O te whawhetai a Iova ia so umalava. E lea unoa ona vi inga i lo umutu. Ave se pate vi ia le tua. Anga i mai tātou worship team, tā pena tātou mawhitanga talo ne fiafi. Nei vaenga i e totoe, ia a wale, whausia ino le si o manga o tātou fonta talo ne fiafi. Praise changes us, or the transformative power of praise. As we praise God, we are not only inviting His presence, but also allowing Him to work in us. O tātou whaaftai atu I le tua, ma lo tātou si tia ina o le tua I lona vi inga. O tātou wala aulia le mamalu o le tua. A ua whapena foi o tātou whaatanga ina le tua inga lue mai a tei tātou. Amene. Le anga I le o le fita, I le o le malosi. E le o le poto masani po le experience. Me le te wha malosi le tātou potonga. Awane avea o se masani a te oe. Le mea leo le vi inga. It's a lifestyle. Amene. Taimi la te malamalama ai wa e wala aulia le mamalu o le tua. Mai whaatanga ina le tua inga lue mai a te tātou. Praise has the power to change us, to renew our minds, and to transform our hearts. Amen. Hallelujah. Upa Roma aua foi tau te amio whatasi ma le nei larolangi. E pei tai liwina I le toi fuata ina o tau loto. Ina iau tau su e pe se ale fina ngalo le tua. O mea ua le lei ma le malie ma le ato atoa. Amene. O mea ua le lei. O mea ua malie. E leo le malie voi lele ina ia ata ma ile tua pe ata ma listangata. O le malie le I ua talia e le tua lau taulanga. Amene. Male ato atoa. So not only we invite the presence of God, allowing Him to work in us, but the power of praise change us, renew our minds, and to transform our hearts. Tatou tula'i mai le fiafi. Ta pena I tatou mo tatou fonta talo nei po. Hallelujah. Faata ilo mafau ne fiafi. Ino iai sila. Paulo le fale pui pui. Hallelujah. Le ia sai si mea na mata la tala ai. No tanga. E mai seo mea lava. Sa sai tia ai la ua. Au le mana o le vi inga. Le mana o le tatalo. Na sui ai mea Na whawhawina ai o la ua loto. E na ua tuina atu o la ua loto ato atoa I le tua. Glory, glory, glory. Hallelujah. Ole viinga. Ta pena lua nganga le fiafi mo tatou fonta talo. Tatou wala watu I le tua I le nganga le nei po. Ina ia fesoso ni mai a tei tatou.
E paia. Hallelujah. Yo ele tua. Hallelujah. Yo ele tua. E tatawi ate o ele tua le viinga. Matau whamanuina o ele tua le leipo. Hallelujah, hallelujah. Matoi se viinga o le tua le ia fiafi. Oh, we worship you, Lord. E te tau ia te oe le tua le whamanu. Mātou tapua ia te oe le tua ma le loto maua lalo. Mātou whamanuina oe lo mātou tupu sili sili. Mātou whaitau, mātou mauti noa le li ie. O e lava o le tua o le langi ma le lalolangi. Oe o le tupu ma le li o li. Oe o le tua o Sapaota. Oe o le tua o Abrahamo, le tua o Isaako, le tua o Iakopo. Le aise tusa ma oe tama. Oe o le tua matautia. Oe o le tua sili sili ese. Oe o le tua whaiva venga. Oe o le tua whamalo lo. Oe o le tua o tamao ainga. Au taita mai au whamanu ianga. Mātou manuia le tua ono loa lofa mai a tei mātou. Mātou wham taita mā. Wawei mātou matangata filifilia. Ono lo pina ngalo mo i mātou le liie. Mātou wham tai e suka riso le manu māloa iai. Wa umona e tāpena ina mo i mātou. Mātou wham tai a nganga pa ia e lau taita inga mo i mātou. Tu mau ia te oe le tua le vi inga. Hallelujah. Glory, glory, glory. Whaaftaitele ta mā tātou tatalo whaatasi ma le nea fiafi. Glory ina ia toi whaafoi mai le mamalo o le tua i to tono lana tapua inga. So se mea e tapua i eile au kerisiano. So se mea e ta ua eile suafo i Jehova. So se mea e au na ai whanaua le tua. Ia ngā lue mai le whaau unga le tua. Le whaau unga le ngausia so se amo. Le whaau unga le ana te wha saulo toina tangata. O tātou tatalo le nei pō. Ina ia alofangia e le tua so se whata whaitaulanga. Le mea lo tapua iai ona tangata pa ia. Ina ia iai le mamalu le tua. Ma ia iai le whaau unga le tua lana au whainga luenga. A wā le tapua inga lana whanau le nei fiafi. Tātou tatalo mai ai fia lava se meolo e iai nei pō, pe te tūlai, pe te tōtuli, pe te alala mai lo no foa, si ai lo leo mai whaftai atu i le tua, mai wala au atu i a ta mā, mātou te mana o mia le tua lau whaunga,
Mātou te mana o mia le tua lo mamalu. Mātou te mana o mia le tua se sio manga e te fio mai ai. E te whaamanuia le tua i au tangata. Ta mau mātou wala au le nei pō. Mātou tutu le whātua tua le li ie. Malo mātou tali tonunga ato atoa le nei afiafi. Mātou te mana o mia le tua lo mamalu i so se mea. E tapua i ai au tangata pa ia. E vivi atu ai le tua lau whanau. Ina ia i ai le tua le tali o so se mea o loo whea ngai ma au tangata. Mātou wala auta male nei afiafi a lofangia. So se tapua inga. So se mea le li o loo ta ua ai lo suafa. Ina ia maua lunga le atua. Le mamalu o e ta mai so se no fuanga. E ulu fale ai lau whanau. Ta male nei pō mātou wala au lau whai ngā luenga. Wai tō fia le tua mō lau whi au ma lau ngā luenga. O i lato uma wai wala uina le lii. La tau te tāpena ina le li ie vi inga o lau a fio. E le ngata le li ie o whanau o lo peseina o vi inga. Au le au whai ngā luenga le tua o lo lato. Whanono manui a te oe tamā. Ia lato sa ili atu i a te oe. Ia lato wala au atu i a te oe. Ia lato i loa o oe alama iai le tua le whaunga. Ia lato malama lama oe le tua i alama iai le mamalu. Mātou wala au ia te oe ta mai le nei a fiafi. Whaau le tua so se fata whai taulanga. So se fale tatalo. So se tōvine. So se ele. So se nofuanga. O lo ta ua ai lo suafa le li ie. So se teime o mai ai lau whanau e tapuai. Ia fo'i le tua ua e whaamali e ina. Lo la taunga lala ia te oe. So se teime o mai ai le tua i le meolo i ai lo mamalu. Ia fo'i le li ia ua e whaamalo lo ina. Le li ia so se teime o mai ai au tangata. Le meolo i ai lo pa ia ma lo sili ese. I ua e whaasao lo to ina le tua mai avenga. Ai maise le li ia o sai tianga o le nei o langa. O pua ngā ma whaafita auli. O le vi inga o le tali lea bo i mātou tama. Ai mātou te mana o mia le li o na whausia o se sio manga. E te awhio mai ai. E whaamanuia ia te i mātou. Mana o mia o lo mātou. Tāpena, mana o mia o lo mātou sauni. Mana o mia o lo mātou vava ai atu i te oe tama. Le anga pongi ma le tatalo. O lau upu le li iwa e au au ina ai mātou. Ne ia aua le tua. E o mātou fo i fua i so se taimi mātou te o mai e mātou te tapuai. Glory, hallelujah. Hallelujah. Nei motusia lua mafutanga mtamale nei e fiafi. Tunatu le vanoa le ilana au auna sunga le whawhengainga. Tatou mafuta le e fiafi. Sei tatalo whapitoa mo e kalesia ke risiano. Ina ia o mai whatasi. Ngalu lua e whatasi. Tutu whatasi. Ava ese le vai ai. Ava ese le whaapasino ai. Ava ese le tusi lima. Ava ese le mapo lotu. Tuna atu le vanoa le ilana au auna. Tatalo whapitoa. Iso se e kalesia ke risiano. Wo le taime e o mai whatasi ai le tino ke riso. La tau te ngalu lua i le tua malona fina ngalu. Ina ia maua lunga le vi inga o le tua. Pe soso ani mai fo il tato e kalesia. Tato manaonga lea tu ina atu lana au auna walta ita ina o le tato manaonga lea fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Ao tato iai pele mamalu le tua le nei afi afi. Tonu iai malo whaatutua. Hallelujah. Fia lama se mea wa e mai moa mai ai le nei afi afi. Ia i loa oi o le tangata o le tua. Hallelujah. Tasi lava i tātou i luma o le tua. O fea lava se tō vine wa e au nai. Fea se fata fai taulanga. O lo e se vai le tua i lalo. O le au auna ma le au auna.
o lea ministry tasi lava tātou numa le tua. Au whaleo i le tua Tatalo i le nei afiafi. Iova le tua le tamau le alo ma le nganga paia. E nofo oe le mea lilo lo iai le tua lo sisi ese. Lo iai lo matautia le rie. Wau wala watu ia te oe tama. Au whaalo loa mai le tua au le langi le tua i le nei afiafi lo mātou tua. Au mātou iai le tua malalo ifo. Le malu le tua lo tāpua iai le tua la wawauna. Le ie so tau au le tua le nei afiafi tama. E ala i lau whaunga le tua. Wau wala watu ia te oe le tua le tamau le alo ma le nganga pa ia. Fata atu le tua iau luma. E ka le sia taitasi tama o au na tutofi na e fifidia le tua. Le ia wau mātou wala watu le lie. Ia fusia i le lofa. Fusia le fealo fani le tua. Ia le peti olo le tua. Ia le peti maso salanga le tua. Le lia le rangi le tua. Tamu fai e faleanga le tino e ke visu. Le lia le manu malo. E manu malo o Yesu. Pe na e manu malo i lunga le Tatalo e fa pena le tua. Lo macho manu malo ia toe le tua. Hallelujah. Au macho fa longo le tua i la upu le tua i le nei afiafi lo au mai ai le ola le tua. I le nei afiafi lo matou tua o la upu le tua o la ia le mana le tua e le peti ai olo ma masau salanga le tua le lia wo vala watu ia te oe tasi o matou lato ma lau wauna lo matou tua ma lau e ka le sia le tua fata atu le nei afiafi i le nifo le fata faitaulanga le tua alo fangia a wauna o na te tofi na e whau le tua. Hallelujah, o taitai le tua. O le e ka le sia, ma le e ka le sia le tua. Le lia lewa matou whalongo. Whau le matou whale. I lunga le papa le tua. O le ka le sia mautulea. O e ke riso Yesu. Hallelujah. O le tatalo le tua. Alo fangia le tua. Ia malolosi maya. Ia malolosi fao le tua. Fala utela le mea tuai. O matou fala ia le tua. I so se tovine le tua. Le lia wa matou wala au. Awa nei mamae lau faunga mana le tua. Le faunga lea o e nganga paia. E ngausia i le amo. A sitia se avenga le tua. Tamale na ia fiafi. Mātou te talitonu le tua i la upu. O lo ia i le mana, lo ia i le ola le tua. Ia e whamanuia i e ka le sia. Le lalo langi a toa le tua. Ia maua lo file mu lo mātou e tua. Hallelujah. Praise the Lord. Ia mātou mita ia te oe le tua. I mea le lei wa e whaia mo i mātou le tua. Tama, aleluia. Hau whasanga atu tawita ia te oe le tua. E whapena le tua. Le whasanga atu o mātou mata ia te oe. O au na nei te tofi le tua. Le alia le wala au o la au na whatawa. Whatumu. I le mana lau whaunga le tua. So se au na le tua. Hallelujah. Ia fusia le lofa le tua. Hallelujah. O mātou au na la wafio. Hallelujah. O au na paia o la wafio le tua. O I mātou o whaitau langa o la wafio le tua. Tama awane mamai le whaunga o luanganga paia. I lungo au na tama. I lea au na, ma lea au na, o lea fata whaitaulanga, ma lea fata whaitaulanga lea tua, ia mamalu le tua. Hallelujah.
Tafe lau whaunga le tua. Lau whaunga fau le tua. Ile nei te usanga le tua. Whasavali ai le tua. Hallelujah, hawa waunga. Le ali ie o wala watu ia te oe. O mea umana e whaia ia mose le tua. E wha pena le tua. Le wala watu o la wauna le tua. Hallelujah. Le tua le tatalo. Ina nei afi afi. Hallelujah. Lou le pena ka. Le ali ie o wala watu ia te oe. Au muli muli le tua e saia ya Elia. Hallelujah. E wha pena le tua. Whalua mai no wanganga le tua. Ia wauna no mātou atu. Hallelujah. Whamanuia I tama whanau. Hallelujah. Tala inga lo whina ngalu. Hai whapitoa le tua. O au auna. Ia maua le whiaru whani le tua. Hallelujah. Ia mātou maua le loto e tasi. Whau ai lau ngalu wenga le tua. E ala I lau whau. Tama, talia mai lo mātou wala au. Ia foi pe ia te oe le tua. Mea uma ni nei afi afi. Awane mamai lau whau. Talo le tua mana tua lau au auna le tua ia mai. Hallelujah. Tama, awane mamai le tua lau whau ia te. Ia tau masua sua le tua. Lau whau ia te ia tama. E ala ina fola ina lau upu tama. Tama to tonu ala nei fale. Ia tafe, ma tafe le tua lau whaunga. Hallelujah. Lau whaunga le au la mātou watua. Aua nei mawai le uu manoni. Lau whaunga le tua. Whamanuia le tua. Ia wauna lo tu tua tama le wauna. Whamanuia lau wafia tama. Fo ia te oe lau inga. O na o Yesu. Everybody say, Amen. Hallelujah. Pese le matau tia le suafa Yesu le miapi. Alanga I lo atua. Now Tino, be glad. O le suafa la valeu faulaina I tatou. Maftai le tua. Matomi ia oe le tua e whamamau. Tatou ainga le pōne nei. Loa mai e le nganga o le tua ia te au le whiawhiri nei. Tatou tina uma lava o lo I totonu le nei potopotonga. Na mia lo la mai luma nei se tatalo au na le tua mo oe. Hallelujah. Tina uma I totonu le tatou potopotonga le nei fiafi. Su mai. A ngai mai. O lo iai le tua le fiafi le nei whamanuia ia te oe. A whai o se tina e mana o mia lo sau le whiawhi nei. Te tū le meo lo iei le mamalo le tua. A se whamanuia le tua ia te oe. Usu mali tātou pese. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Anga e mai tina le a fiafi. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like a fire. Listen, your name is power.
Whamanuina lo suafa le tua. Hallelujah. E le whaavavau ona whinau o le anganga o le tua maltangata. E le tuina le vanoa le tina o le ngaluenga e tatalo mo tina al pol nei. O loa vanoa le afiafi le nei. Te le malamalama i le mea nai te iai. O te le malamalama i le tūlanga le nai te iai. O te le malamalama i le mea o lo whaasavalia i o le atua le pol le nei. Ai o te malamalama i le na wala awina au. Anga i me le fiafi le nei. O le atatalo whapito le tina. Mo tātou uma le nei a fiafi. Nei iai le whamanuyanga le atua. I loto tina le nei po. Glory, hallelujah. Glory, glory, glory. Sauni fo tato e kalesia tato tatalo fatasi au fa penal ta el tinal tatalo mo tinal ne fiafi tato tatalo. Hallelujah, hallelujah, Lord. Blessed be your name forevermore. Yapa ia, lo suafatama. Hallelujah. Heavenly Father, as we stand before you, wa esilafia le tangata malona loto le nea fiafi, dedicating this prayer to all the mothers in the house, Lord. Mātou tina, mātou te mo'omiele malosi mai lau fio, mātou te whaalangolango atu, ia te oi so se mea, mātou te whaia i te tonu, o mātou ainga te tonu o ngaluenga, e me se fo'i le ngaluenga, a le atua. Heavenly Father, we pray in Jesus' name that you continue, Father God, to guide us mothers. Tutu ai nei tina i o luma le nea fiafi, wa e silafia o ia, wa e silafia lo na ainga, wa e silafia lo na loto, wa e silafia lo na manaonga. Heavenly Father, there is nothing hidden from your sight. As we stand before you, Lord, at Tatalo, ile nea fiafia e alofangia, tina le alofa tu noa, e me se foi se tina lo tu lai ma se manaonga, ile nea fiafi, tu ina atu ta mao lato loto e lawa fio, anganga pa ia fe soasoani oi so se taimi, fa amatala loto awa fionga, fa amala malama atili o anganga pa ia, lo finangalo mo ilato, ia le file mu moni o lawa fio. God, we ask for your peace, Lord, as we walk this year. Ia le file mu o e tamai so se mea e whaia matu tina tamai te tono ainga. We pray, God, that you continue, Father God, to maintain their strength. Ia lau whaamalo longa tama, tula ia le tina lea tama ma se manaonga. We pray for your healing in the name of Jesus. We pray that you continue, Lord, to cover them, Father God. Sawina, ilato umai lo toto pa ia Yesu Kiriso. Le toto lo ia le ola lo ia le mana. We pray, Lord, that you continue, Father God, to heal their heart, Lord. We pray, God, for your blessings, Lord, upon their families, Lord. Le whanau o lato taito alua tama. Ia iai lo wanga le lei alo whangia I lato tama. Continue, Father God. Continue, Father God, to bless their hearts. O le tatalo leo mato loto le nea fiafia lato ia te oe Yesu Kiriso. We say this prayer in Jesus' name, and we say, Amen. Praise God. Taitina aves popo, aves patipati motina. Angai mai tama ne fiafi. Fai oe se tama. Su mai tatu fatasi le fiafi nei. Tu molo ainga. Tu molo whanau. Praise you, Lord. Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
tamao e tu le fiafi le nei mamalu o le tua. Talo mai tātou potonga i le anganga. Talo i le anganga o lo wala au atu le i le tua i le anganga i mea lilo. A whapenao na tutu tama le fiafi le nei pa ia o le tua. O toi whamanatu mai e le tua o oe o le ulo le ainga. O oe o le tangata tatalo mo lo ainga. O oe o le tangata vā ai. O oe o le tangata o lo tui au pāma leo leo lo ainga. O oe o le tangata o lo ilunga ia te oe le saunga le mu o lo ainga. Te taitai lo ainga i le me finangalo i ai le tua. Tātou tatalo le fiafi le nei. Le ali ia lo mātou atua. O mātou lau tutu masi i atu o mātou lima. O i mātou o tamau o umana e tō fia lo mātou li. Mātou tatala atu le li o mātou loto i ate oe. Na ia whaafou mai le tua le mātou savalinga. Whaafou mai le tua o mātou manatu. Whaafou mai le tua o mātou loto. Whaafou le tua o mānatu na tunga le li i o mātou anganga. Ina ia mātou walo lofa i o mātou ainga. Ina ia mātou walo lofa i ate oe. O oe Yesu ke riso le ao le kalesia. E whapena fo i le li i mātou. O le ulu a inga taitasi tamā. O mātou tutu le li. Wa me ailo leo le li i mātou te wala awatu i ate oe tamā. Wha au penga ina i mātou tamā. Wha ngangana ina i mātou le li i ngangana le langi. Awa uina i mātou lau tuspa ia le lii. Ina ia tamau a inga ina i mātou le ngangana. Ina ia tamau a inga ina i mātou i lau whau unga. Le li o mātou tutu whatasi le nei pō. O te le malamalama le li i mana onga o tamā. Te le malamalama le tua lo latou savalinga. A le mātou wala au atu i ate oe le tua. Le suafa o Yesu ke riso le Nazareta. Mātou te whalea o ngā ai. Le tua ngā luenga le pōni uli, ngā luenga satani, ava ese mai lungo mātou tamā le li ie. Mai ia whapupula ina i mātou lātou anganga le li ie. O i lātou o ulu o ainga. O i lātou tamā o le manui o ainga. O i lātou e ala mai ai, mea le lei to tono ainga. Tamā tatalo le leia fiafi. Whaonga ina le tua nei tamai po ina mai ai le ola. To tono a inga i to tono e kalesia. I to tono sio manga o lo dato i ai. A vea i la tō se wha manu yanga i le tino ke riso. A vea i la tō se wha manu yanga le li ie. I so se ngā luenga o lo ta ua i lo suafa. Wha manatu le tua i a te mātou. Lo mātou tiute. Lo mātou whaiva. O i mātou e au mai ai le pule ma le mana le li ie. E le ina ia pulea i o mātou a inga i le pule te le fina ngalo i ai. Ai a mātou taitai ai ma pulea o mātou a inga. Le mana o le anganga pa ia o umona e au ina ai mātou. Paftai ta mao se mea lofa i to tonu o latou a inga. To tonu o latou e kalesia. Pafetai tele le tua wai fatula ia i latou le li ie. Mo le taimi le nei. Wa le li e le whalau te le ina o lau fina ngalu. Le ase wala au e wala au ina i la tau tamā. Whatu lai ane ai le tamā le nā le tua. Whatu putele lo na whatu tua. Whangangana ina le tua le ngana le langi. Ina ia manuia ai le tua o latou ainga. Manuia ai le tua me uma latou te whaia. Ina ia pua ina tuai le tua le ola i au tangata. Paftai tamā lo latou loto ngā lulue. Paftai le li lo latou loto alo lo fatu i ate oe. Tamā i le pō le lei. Mātou whaftai atu le li. Tamā wai fo ina i to tono mātou a inga mai kalesia. E fe soani i le tua i lau fe au ma lau ngā luenga. Le ase mana onga o lo whaasavalia i latou. Le ase mele li o lo latou whawhea ngai le nei vai tau. O le nei vai taimi le li le atua o oe le tali. O oe lo mātou fe soani. O oe lo mātou whaola. O oe lo mātou olo maua lunga. O oe lo mātou talita. Mātou te mapu i ai le tua i taimi whaingata. Mātou whaftai tele tamā. O lātou soifuanga leli i. O whai ma whamanuyanga. I to tonu o mātou ainga.
whamanuia i aulualo, whamanuia e sunga ia solofua le wao mātou mafuta, ta mai a vau iwa whapefoi le sunga le wao ia vai lele, ta mai a Solomona, ta mai a Katieli, ta mai a nanai po le sunga le whawhengainga o mātou mafuta, ia i ai le atua o manuia, haftai ta maa ono Yesu ala toel mātou Tatalo. Ala langa whatasil whanau ale atua. Amene, amene. Atalo fai selima le fiafi, sauni le avelo whaftai le atua le nei po, fai wina le tātou mawhtanga le nei fiafi. Ele ai se tu samaoe. Ele ai se tu samaoe. Pese whaftai ai lo tua le fiafi. Ele ai se tu samaoe. Ia mi ia oe. Pese, si o lima, wala watu la watua, ele leila wa o tama, haftai le tua le po, matau whamanuina lo suafa. Hai tau langa. Ele ai se tu samaoe. Yo ele tua. Wala o e mātou te whātua tuai. Wese mai ai. Ese se atu o tātou lima i le tua. O le tua fōfōa. O le tua o le lalolangi atoa. Saune ame lawi inga i le tua le afiafi. Yo e tama. Le lava se tasi e tutusa maoe. Ia vi ia. Hallelujah. Watoi lau tau langa vi inga I le tua le po. Oh, hallelujah. E tatau ia te oe le tua le pāmanu. Oh, e o le tupu tupu. Oe o le li o li. E tatau ia te oe le tua le vi inga. We worship you. We magnify your holy name. Ele ai se tu sama oe tama. O mātou si atu o mātou leo. O mātou alalanga atu ia te oe.
Awa oyo le tupu tupu male li oli. Oyo le alefa male omega. Oyo le tuo le amatanga male ngatanga. Oyo le tuo le aiso muta angatama. Oyo le rosa isarona. Oyo le lili ole vanu. Oyo le tuo Abrahamo Isaako Mayako. Oyo le tuo Samoa. Oyo le tuo Sabota. Eta tau. Yate oe le tuo le viinga. Mato pese yate oe le tuo le leia piapu. Awai ono mea matatau yate oe le tuo le viinga. Whaamanuina lo suafa tama. O le suafa e sili suafa umalava. O le suafa o lo iai le ola. O le suafa o lo iai le mana. O le suafa o lo iai vavenga. O le suafa o lo iai le tali o mea uma. O le suafa e sili. I suafa umalava. O le suafa o Yesu Keriso. Le alo le tua soifua. O matou mauai le tua. O manuia. Paftaita male nei afiafi. Whamanuia nei potonga. Tā pena lau taulanga. Le nei afiafi. Ia whaise mea le lei mo le tua. Ia mawhaiwina il tātou maftanga le nei pō. Ia maave sau taulanga siwa i le tua le nei afiafi. Bese le tua. You are God. Altaitama. Yola Malosi. Mato Tapua Isaulo Toitama Lepo. Yo. God. One more time, you are big. Lord, great. Ave spate via le tua ne fiafi. Ia tuna atu le sunga le wa o mo fa pe ino le tatu taulanga. Ia matatalo whamanuia. Ia wale ta ape o le tatu mawhtanga le nepo. Tātou tatalo. Taulanga lea lau whanau le tua wa au ina le nea fiafi. Mātou sitia ina atu i au luma mo mātou loto whawhetai i a te oe o na au whamanianga i tono na i o mātou ainga.
Ma le mātou tatalo lo mātou atua, wha mole mole, wha pa ia ma wha manuia le taulanga lau wha nau a oina le ne afiafi. Wha manuia i lātou na mawhai o na oina i lātou fo i ele i mawhai a vai lua tusa so mātou manuia. Wha manuia i lo na whaonga ina ina ia maualunga ai lo lava vi inga lo mātou atua. Wha whetai tele lo mātou tamā. La mātou saune tu ua le ali ie, ma ta ape o mātou ainga. Tu le aulo ina i mātou e lo lava nganga pa ia lo mātou atua. Le mana o lo toto e sau ina ai o mātou ta vale malunga o le ala tele. Mau au a ngelu le atua e tō lau api masi o mia i mātou umaina i a whātau nuinai i a inga o whātari mai. Po i atu le vi inga i a te ohe. Tu mau mai o mātou lunga malunga o lau whanau i le lalolangi a toa le ali i le manuia ma le lofa sili ese o oe le atua lo mātou ta mā. A toa mo ele li o Yesu ke riso ma le maftanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Nei ma so umai o lava i le whaavavau lava ala langa whanau le tua. Amen. Amen. God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Tātou alala mai lalo whaafitai.